Быйыл Сунтаар улууһун баһылыгын грана урукку сыллардааҕар уратыта диэн ыччакка анаммыт граннар анал министр оонньууга кыайыылаахтарын булбуттара. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатыгар урукку кэмҥэ тэрилтэлэр, урбаанньыттар ыларыйар буоллахтарына, бу сырыыга бэйэ тэринэр тыа хаһаайыстыбаларга болҕомто уурулунна. Култуура, урбаан, тыа хаһаайыстыбатын граннара буоларын курдук улуус актовай саалыгар коллегия иннигэр көмүскэннилэр. Култуура, норуот уус-уран айымньытыгар граныгар быйыл уустарга ураты болҕомто ууруллан, үс киһи граҥҥа киирсибититтэн туоһунан уһанар Тамара Игнатьева кыайыылаах тахсан бион тыһыынча бириистэннэ. Бу граммынан аан бастаан ол оскуолам оскуолабын үлэлэтэрбэр аан бастакы туоҕум ыалым туослааһына бу кэмнэргэ уруомна туос кэлэр туох бириэмэтэ буолан чугаһаан турар онон туос ылларааһына. Бэйэ кэтэхтэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы граныгар быйыл икки киһи киирсэн Кутанаттан Михаил Иванов бион тыһыынча ылан хаһаайыстыбатын кэҥэтэригэр кыах бэрилиннэ. Салгыы ити граммынан үс сибиинньэ оҕотун, ол аата икки тыһы уонна биир сибиинньэ биир атыыр ылабын уонна кабыла бие уонна сылгыны иититинэн хайыбыт кэҥэтиэм. Саҥа саҕалыыр бэйэ кэтэх хаһаайыстыбалаахтар граннарыгар үс киһи киирсэн, кыайыылааҕынан элбэх оҕолоох соҕотох ийэ Охота Эраскумова ынах ылынар буолла. Мин былырыыҥҥыттан хаҕалаатым диэхпин сөп. Ынах үөһү ииттэринэн диэнтэн. Онтон билигин эбии ынах эбинээрибин, хаҥа ынах ылаарыбын, ыанньыктарбын эбиэхпин баарыбын. Урбаанньыттар граннарыгар биэс киһи, бары да ураты, сонун бырайыактарынан кииристилэр. Ол иһигэр ресторан арыйыы, сахалыы таҥаска ураты болҕомтону ууруу, жар птица ылыы. Түмүккэ Спектр рекламаны оҥорон таһаарар ИП ылла. Принтербыт бэчээттиир головкаларын уларытыахтаахпыт, качествоны үрдэтээри. Уонна, соответственно, ол тугу головката уларыйдаҕына биһиэнэ сыаната чэпчиэхтээх. Потому что краскалара атын буолар уонна качество үрдүк буолуо. Уопсайа 410 тыһыынча суумалаах улуус баһылыгын граннара билигин хаһаайыннарын буланнар, аны олоххо киирэллэрин кэтэһэбит. Мария Капельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.